ترحيبة مثلها مال القلوب في محل أهل الوفا والعقور المحكمة. مرحبا باللي حضوره جميلة. بسم الله والحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. نرحب بكم بحضور قيادتنا في هذا الملتقى لتقديم شركة ميرور أو أمريكا جرمان ميرور. فبوجود الأخوان اللي تعشموا الشباب يعطونا في نبذة عن الزيوت هذه إيران مصطفى والدكتور محمد، فنرحب بهم ونشكر تعشمهم بالوصول لنا، ونتمنى أن نحضر شيء يفيد الجميع. وشكرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا الدكتور محمد من مؤسسة الشراع الأحمر. في معنا توكيل زيوت مير الألمانية، وجايين نعرفكم بالمنتج. وحضرنا معنا من الشركة مدير التسويق الأستاذ كيران والأستاذ مصطفى. وبيصير إن شاء الله في آخر الحفل بيصير في أسئلة وحوالين أي معلومات عن الزيت تحتاجونها. الزيت يطلع دخان أبيض، الزيت ينقص، الزيت بعض الأحيان يختلف معاه، يسود لونه ويسود لونه. عندهم خلفية تقنية مرة واسعة وحنستفيد إن شاء الله منها. أستاذ كيران تفضل. Assalamu alaikum. Good evening everyone, and first and foremost I would like to welcome you all for this small event that we are having on behalf of German Mirror Oils, and I thank you all for taking time after the full day of hard work. You guys have been great, taking the time to come out for this event. So I would like to thank you once again. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أول شيء نرحب بكم هنا، وإحنا من شركة جرمان ميرور وزيوت مير، إن شاء الله إنه حنتعرف عن منتجنا إنه وكلامنا، وإن شاء الله إنه البرزنتيشن حيكون شوية صغير، وإن شاء الله إنه حيكون عندنا أسئلة وأجوبة في نهاية إن شاء الله. Today we will go through a few slides wherein we basically introduce German Mirror. What is German Mirror? Where are we from? About Mirror oils, about different types of oils, how do you identify good oil and bad oil, and what is oil made up of, and how is it related to our business. حنعرفكم. ثانيا حنتكلم عن نوعية الزيوت، انه كيف الواحد يختار الزيوت، كيف يتصنع الزيوت، شو الإضافات اللي عندنا في الزيوت، شو الفرق بين الهيدروليك، شو الفرق بين CH4 وCH4 وأنواع الزيوت كلها. German Mirror Lubricants and Greases. This company was incorporated in Germany, November in 1990s. This is a German company which shifted its base to UAE in 2000. It's a completely vertically integrated company where we manufacture grease, engine oils, lubricants, and plastics ourselves. Everything is in-house. This company, we have 3 blending units in the region. One is in Emirat, one is in Congo, one is in Ethiopia. الشركة تأسست في منتصف التسعينات تحديدا في 1995 في نورنبرغ في ألمانيا، ولسبب ما انه انتقلت الاوبريشن كلها للامارات في سنة 2000. وحاليا عندنا 3 مصانع متكاملة، انه كل الشيء بيصنع في المصنع، من البلاستيك، من العبوات اللي بتشوفوها، والشحوم والزيوت. طبعا انه عاده انه شركات الزيوت بيكون عندها مصنع للزيت، بس الشحوم بيصنعوه برا على مواصفات معروفه. عندنا مصنع في الامارات، وعندنا مصنع في كونغو، وعندنا مصنع في اثيوبيا. If you see, we are present in all the 5 continents, whether it's America, Africa, Europe, Asia, and Australia. We are present everywhere. We are present in close to 140 countries currently. انشاءنا طبعا زي ما بتشوفوا في كل القارات متواجدين، وهنا عندنا حوالي 140 موزع في مختلف الدول، وموجودين حاليا من امريكا لاوروبا لاستراليا والشرق الاوسط باكمله، وافريقيا والهند والصين ونيوزيلندا. Our production capacity, if you see in Emirat, we have a new plant which is 120,000 metric tons per annum.
Grease plant, it is 22,500 metric tons per annum. And plastic, the packing that we do is in-house, and we do around 25,000 cans a day. And internationally, in Ethiopia, it is 30,000 metric tons, and Congo, it is another 30,000 metric tons. الطاقة التصنيعية الموجودة في الإمارات حاليا بنصنع حوالي 120 ألف طن من مختلف أنواع الزيوت سنويا، ومن الشحوم حوالي 22,500 طن. وزي ما تشوف العبوات كلها بنصنعها في المصنع، انه يوميا انتاج عندنا حوالي 25,000 عبوه في اليوم. ودوليا انه زي ما تشوف انه في اثيوبيا عندنا حوالي 30,000 طن سنويا، وان شاء الله انه بيتوسع. انه كونغو حاليا انه المصنع كان تبع شيل قديم، اشتريناه مع شركائنا، وحاليا قاعد نصنع حوالي 30,000 طن في السنه. This is our filling facility. I mean, if you see, this is our plant. The machine you see on the left-hand side is a fully automated integrated machine, which is one of the fastest machines in the lubricant industry as on date, and it's the latest one. In this, right from picking up the empty can to labeling, filling, packing, everything happens automatically. It's a robotized machine. There is no human intervention in this. And in this machine, we do around 10,000 liters per hour. That is, if it is 1 liter can, it is 10,000 cans in 1 hour. طبعا المصنع انه متكامل انه بآلات انه تعبئه انه حديثه جدا، زي ما تشوفوا اللي في الصوره هاي انه نقدر نعبي لنا حوالي 10,000 لتر في الساعه، يعني من اسرع الماكينات الموجوده حاليا في الزيوت. وكلها طبعا اوتوماتيك من اصطحاب العبوات انه لين تغليف وتصنيع الطبل وتحطيط الطبليات ان شاء الله. واحنا عندنا طاقه انه نعبي له من 200 مللتر ان شاء الله ل 210 لتر انه في هذه الماكينه ان شاء الله. Our strength is our research and development center. In this laboratory, we have scientists who have more than 100 years of experience put together. Their cumulative experience is more than 100 years, and we are known for developing our own proprietary product development. The kind of product we have, we specialize in those products because apart from API specification, we do our own R&D research to give a best product to the customer. And the product that you get is a similar product that we get in America, Australia or Europe. We have the same quality where we supply to everybody. That is one thing. And in terms of quality, we do 32 times quality check at different levels. Right from base oil to the finished product. At different stages, we do different quality checks, which is more than 32 quality checks, which probably is one of the highest in the region. طبعا من اهم اسس الشركه هي انه المختبر الموجود في الشركه. حاليا عندنا خبراء انه في الزيوت انه تقريبا ما يعادل انه خبره انه لو جمعت كله حوالي 100 سنه تقريبا مع كل الاستاف الموجودين. وطبعا انه الشركه مهتمه جدا انه من نوعيه الزيوت وتصنيع زيوت انه خاصه بها لاي دوله معينه او لاي دراسه معينه بنصنع انه في المختبر. وطبعا في كل البروسيس كل البروسيس بياخذ حوالي 32 مرحله انه يعني 32 مرحله من تحقيق الجوده انه للزيت انه من استلام الزيت الاساسي لين ما يصنع لين ما يصدر انه بياخذ حوالي 32 مرحله. Whenever we buy lubricants, we see only one thing. If you see this picture, this is basically an iceberg, where you see the tip and the bottom. The tip is very small. I mean, if you see Titanic was sunk by this iceberg. While considering lubricant, we as a customer, we see only a couple of things. Application. What kind of engine oil? Where do I apply? Whether I require engine oil or hydraulic oil or grease or whatever. We see application. Second, what we see is the price. What is the cost? What is the price of the oil? Whether it is 1,000 riyal, whether it is 1,100 riyal, 1,400 riyal, we see the price. Okay? And the third thing we see is, once the oil is used, what do we do with the used oil? But internationally, the study says
that oil contributes to only 2 to 3% of the total cost of the maintenance of the vehicle, the machine. But if you choose wrong, the effect is reversed. It is 98% more harming than any other thing. Because the things that we don't consider is if you buy a low quality oil, then if your machine gets seized, there's a downtime, the work gets stopped. So loss of production, loss of, the cost of servicing, the cost of maintenance, the cost of spare parts, plus the engine life. So these are the things which we don't consider while buying lubricants. We insist as a good company that you should be considering a holistic picture and not look at just price, but look at cost of operation. طبعا الناس انه متعوده الواحد لما يشتري زيت انه بيشوف انه 3 اشياء واللي هي انه ممكن انه 2 أو 3% انه من تكلفه الزيت. يعني اللي الواحد بيقول سعر الزيت كم هو وشو نوع الزيت، ايش نوع الزيت اللي انا بستخدمه، هل هو للديزل لمحركات ديزل او لمحركات او للهيدروليك او للغازولين. وثالث شيء انه بعد ما استخدم الزيت ايش اسوي بالزيت، كيف انه استعمل او ايش اسوي بالزيت. هذه الاشياء الاساسيه بس اللي احنا بنشوفها. بس 98% من بعد ما استعمل الزيت هو الشيء المهم، يعني كيف الماكينه، عمر الماكينه، من مؤشرات. ايش الفوائد الزيت اللي بيعطي، يعني كيف بيحمي ماكينتي، كيف بيحمي التكاليف تبع المينتنس، تبع التصليح، تبع اي شيء اذا تعطلت الماكينه كم يوم حتوقف. هذا كله انه ما يتحسب لما تشتري زيت. بس احنا كشركه انه ننصح لاي واحد مش زيتنا فاضي، انه الواحد لما يشتري زيت انه يفكر في كل الاشياء، انه هذه هي تكلفه الحقيقيه للزيت. Okay. We basically cover what are the functions of lubricants. Why do we use lubricant? Why do we need zoot? Okay. So first and foremost, can anybody tell, rather than doing a one-way session, we can. ممكن حد يجاوب انه ايش هو فوائد الزيت؟ ليش نستعمل الزيت في الماكينه؟ Why do we use it? لماذا؟ protection. Cooling. احتكاك. friction. Good. Protection. So these are the few things. Like we all know, lubricant basically used for lubricating, that is to reduce friction, so that the parts are moving smoother. To cool, because when the engine is running, the diesel or fuel is burning, there is a temperature of 100 degrees to 150 degrees piston head. So we need a lubricant which can cool that temperature. Then to clean, when the diesel is burned, there is carbon. So what happens is that carbon gets into the valve, it chokes the valve, and then the lubrication stops. But a good lubricant will have a detergent agent which will clean the carbon soot. It will not allow it to float, it will bring it down. Fourth, protection. Because as it is filled, there is no rubbing of parts, so there is less friction, protection. And then in your hydraulic arms, basically to transmit power. If there is no lubricant, then it is difficult to move. But if the lubricant is there, it is easy to move. طبعا فوائد الزيت انه اول شيء انه للتزبيط، اي زيت نستعمله على اساس انه يتحرك انه بسهوله. ثانيا انه للتبريد، يعني كل ما يتحرك الموتور انه طبعا انه لما يحترق البترول انه بيولد حراره انه من 100 ل 225 درجه حراره. الزيت اللي هو اللي يبرد الموتور. ثالث شيء تنظيف، هذا اهم شيء شغل الزيت، من اشغال الزيت هو تنظيف الموتور. كيف يعني اذا حصل اكسده يعني في الموتور، يعني انه بينظف الزيت انه وما يخلي الاشياء الوسخانه انه تطلع انه على الجدار، بس بيخليها انه على تحت. وطبعا بيحمي البروتكشن، هو بيحمي من اي احتكاك. اذا صار احتكاك في البيستن طبعا انه حيحتاج لك بورين، حيحتاج لك تصليح الموتور انه او تغيير الغاز كيس او اي شيء. واخر شيء انه الطاقه في ماكينات هيدروليكيه اذا ما في زيت انه طبعا انه ما حيتحرك الارمز. واخر شيء هو السيلينج، يعني انه نقدر نقول الزيت انه هو اللي بيغطي الاشياء الفارقه انه بين البيستن مثلا عشان ما يدخل البترول او عشان ما يدخل اي شيء زي الرمل او اي شيء. الزيت بيحميك انه من هذا الاشياء.
These are few pictures. How does it show? How does it lubricate? Basically, we lubricate to reduce friction and wear, so that two metal parts don't come together. Cool. I mean, if the engine oil is not cooling properly, you can see the damage which happens to the bearing or the parts. But if it is cooling, it is good. Clean. If you see on the right hand side, the engine is clean because it is using good lubricant. On the left hand side, you can see it is rusted because your diesel has sulfur. So sulfur, when it burns, this thing is a hydrocarbon molecule. So what happens is there is a sulfuric acid formation. So once there is acid, it corrodes. So that rusting and corrosion takes place. But if it's a good lubricant, it will not allow formation of sulfuric acid. It will separate sulfur dioxide and hydrogen and water molecule, hydrogen and oxygen molecule to form water which evaporates. Protect. If it doesn't protect, you can see the bearing, the piston wear and tear, the bearings and the gear where there is wear and tear which is happening if it is not protecting properly. Seal, grease is one of the good sealant. If you see in the bearings and in other parts, if you see grease in the bearings and other parts, grease is used as a sealant so that there is no escape of gases which happen and the power is not lost. And like I said before, in the hydraulic arm, it's the power which is required to do the work because it's an extended arm. So for that, a good lubricant will help for a better power. طبعا هو زي ما قلنا انه للتزليق يعني زي ما شفت اي آلة اللي يحتاج لها زيت اذا بيتزلق زي شو اسمه زي الهيدروليك او زي الجير انه ما بيسبب احتكاك يعني انه بيؤدي الواجبات الكامله. يعني انه تبريد اذا الموتور او اي شيء انه اذا يحتاج لشيء انه اذا ما يبرد انه شوف الاخطاء الدمج اللي حصل انه في الصوره الثانيه وهذاك انه الصوره الصحيحه يعني الزيت انه فعاليات انه بهذا الشيء. من اهم نقاط الزيت هو انه عشان يحمي الصدى. الصدى هي انه من ترسبات الكبريت. الكبريت من اهم المضرات اللي بيضر الموتورات الكبريت. اذا نسبه الكبريت عاليه انه بيسبب حمضيات الكبريت انه في الموتور وبعدين بيسبب لك صدى ويسبب التآكل. اذا الزيت انه عنده انه قواعد مناسبه انه للبترول للديزل او للغاز المستعمل هو بيخلي الموتور او اي شو اسمه نظيف. اوكي. طبعا للحمايه اذا ما في زيت طبعا انه حيصير في احتكاك انه وحيحصل تخريب انه في الالات. طبعا انه زي اي شحم من اهم فعاليات الشحم في انه بيحمي انه ما يطلع او بيدي الطاقه الاستيعابيه انه للالات. اوكي. طبعا لتفعيل الهيدروليك بامبس. Now, we all use lubricant. So, what are the important things which are required in the lubricant? To make a lubricant, what are the different things which is required? طبعا عشان تصنع زيت انه احنا انه ممكن انه نسال سؤال انه شنو الاشياء اللي نحتاجها عشان نصنع زيوت انه للمحركات او زيوت الهيدروليك. شو المتطلب؟ شو الخامات اللي What are the products which are required? Two things which are required, like ايش المحتويات تبع الزيت؟ ايوه يعني انت مصنع. ايوه سؤال بعطيك الفكره انه اذا في حد بيعرف ممكن انه بيجاوب. طرفين راح اوكي. See, there are two things which are important in making a lubricant. One is base oil. Second is additives. The quality of base oil and the kind of additives will actually differentiate a good product from the bad.
There is 15W40 CH4 of X company, which is available at 1500 riyal. The other company, same product 15WCH4, is available at 1100 riyal. The difference of 400 riyal is not because the other company is making more margin, because they are buying a better quality base oil and better quality additive, and the kind of additive which is required to make that. Now, if we see base oils, and base oil is one of the things which is very important because 70 to 85% of the product is base oil. In any engine oil or any lubricant, basically 70% to 85%, 90% is base oil. So the quality of base oil is very important, which brings us to Saudi, because Saudi is one of the best refineries that we have in the world, where from the crude we get different products. So base oil is also available here. So there are different types of base oil which we will go through. طبعا عشان نصنع زيت يحتاج لنا انه ماده خام اسمها زيت اساسي اللي انه نطلعها انه من الخام ومواد اضافيه، الاضافات دي انه بتتصنع انه في مختبرات انه على اساس انه بيعطيك البرفورمانس المطلوب، انه مثلا انه الماكينه دي بتطلب انه CH4 15W40 عشان توصل هالمرحله دي، انه في مواد اضافيه بتجي من شركات معروفه انه هذا المستخدم، مثلا انه في زيت بيصنع 15W40 ممكن سعره بيكون ب 1000 ريال او 1200 ريال او 1500 ريال. ليش بيختلف؟ هي اختيار الزيت الاساسي، وثاني شيء اختيار المواد الاضافيه. Now we all know there is something called as API. We say API CH4, API CI4. What is API? API is a body which constitutes the quality of the standard quality of the oil, which is American Petroleum Institute. And American Petroleum Institute classifies base oil into 5 categories: Group 1, Group 2, Group 3, Group 4 and Group 5. So the higher you go, the better is the oil. And Group 4 and Group 5 is synthetic. We say synthetic oil, synthetic zut and non-synthetic zut. So synthetic is basically Group 4 and 5. Anything made up of Group 4 and 5 is synthetic oil. And Group 1, Group 2, Group 3 is mineral. The one we directly get from after refining the crude through solvent extraction is Group 1, which was the oldest way of getting the base oils. Then technology improved, then we got into Group 2, which is hydrocracking. By breaking the hydrogen molecules, you got a better quality of base oil. That was Group 2, where the sulfur content was less than 3%. Group 3 is again further purified, where you take the wax out, so the oil color becomes light. We say light color oil is a good oil because the wax is taken out. If the wax is taken out, the performance of the oil is better. It gives you your engine a higher life. It also cools your engine. We ask how many kilometers, how much hours, right? So that depends on the quality of base oil and additives that we use. طبعا الزيوت انك مواصفات الزيوت بتطلع انه من المعهد الامريكي للبترول. اي زيت انه لما بتشوف فيه له شيء اسمه CH4 او CI4، هاي المواصفات انه محدوده انه بارقام انه معروفه انه بالستاندرد تبع المعهد البترول الامريكي. فعشان تصنع اي زيت، مثلا تبغى تصنع زيت CH4 يحتاج لك انه خام معين اللي هو او جروب 1 جروب 2 او جروب 3 او جروب 4 او جروب 5. الجروب 1 بجروب 3 يعني انه هو الزيت بيختلف انه بنسبه الكبريت الموجوده عنده. اي الخام لما بيطلع من الارض انه لما يعملوا انه لما يطلعوا من المصفى اول شيء بيطلع لنا الجروب 1، وبعدين اذا بيحصل انه ستيج ثاني اللي هو انه بتكسير الهيدروجين تحويله لماده مفيده، هذا يكون انه بجروب 2. وثالث شيء إذا طلعنا كل الشمع الموجودة إنه في الزيت ونظفناه ويكون إنه الزيت صافي جدا إنه هذا جروب 3. وأما جروب 4 وجروب 5 هم زيوت اصطناعية إنه بيصنع إنه بيتحضر في المختبرات إنه على حسب اللي أنت ما تبغاه، على حسب المواصفات اللي أنت تبغاها. Now, American Petroleum Institute classifies, like we said, CH4, CI4, and in terms of gasoline, it is divided by S. It is denoted by S, which we say SA, SB, SC, SL, SM, SN. Now, if you see in gasoline, in petrol, till SH, it is banned worldwide. None of the lubricant company or the American Petroleum Institute says not to use, because those are for vehicles which is 1990.
till SH. SL, even if you use SL, SL is 2001 car. If anything you want to use for 2004 and beyond, it has to be SM and SN. In diesel segment, CF, CF4 are all obsolete. It's been, even the Saudi government says if you have to bring the oil from outside, it has to be CH4 and above. Because CH4, CI4, CJ4, these are the only three things which are in current, this thing. New vehicles, any vehicle which is after 2000 is CH4, CI4 and CJ4. CF4 is for 94, 95 vehicle. CF is beyond 1990. But in Saudi, most of the companies, even the premium companies, without naming any, but they also supply CF grades in the market. Technically, American Petroleum Institute says it has to be CH4, CI4, CJ4. طبعا انه كل ما تطور الموتورات انه المعهد البترول الامريكي انه بيطلع انه نوعيه الزيوت اللي لازم نستعملها. حاليا انه الزيوت المستعمله اللي هي انه هنا اللي بنشوفها خضراء هي من CH4 ل CJ4. اي شيء انه قبله انه ل NCF2 يعني هذا نوعيه الزيوت انه المفروض الواحد ما يستعملها. واما بالنسبه للزيوت من CF ل CA هذه الزيوت انه الواحد ما يستعملها ويسبب ضرر للماكينه. هذه المعلومات انه بتجينا من معهد البترول الامريكي. اي سياره حديثه يعني انه صنعت انه بعد سنه 2001 لازم تستعمل زيت انه CH4 وما بعد. وطبعا هنا الحكومه السعوديه انه لمراقبه الزيوت اللي بتجي من برا انه اقل مواصفات اللي بيدخل الزيت للمملكه هي انه من CH4 وفوق او SJ وفوق من الناحيه البنزين. In lubricant we have two types. One is mineral, one is synthetic. What is the difference between mineral and synthetic? Mineral is natural. If you go and pick up some stones, all the stones are different size, different shape, different color. But synthetic, it is made in laboratory. It is not a natural source. So in this, everything is same. All the molecules, the color, the size, the shape, everything is same. So in this we can control the behavior, the properties, the performance of the lubricant. بيكون خفيف جدا انه ممكن تستعمل لاشياء للسيارات او في الاماكن البارده. اما اللزوجه اللي هي ال50 والسميكه انه ممكن للاماكن الحاره. وحنرجع لنا تفاصيل انه ايش معنى انه لزوجه 50 لزوجه 20 في السلايد التالي. Now can anybody tell me which oil is good here? 50 is good or 20 is good for طبرجل, our area, northern part of Saudi. Which is good? أي زيت إنه ممكن تفضلوا هنا زيت 50 أو 40 أو 30 وليش؟ ممكن حد يكلمنا؟ اللزوج كيف؟ 15 ل 40 ليش؟ ها؟ يستحمل الحرارة. اوكي. حرارة. اوكي. 20 دبليو 50 15 جميل. 5 دبليو 50 Why? In summertime, why 5W50? Why not 20W50? Why 25W50? Why not 15W40? كم بيوصل تقريبا درجة حرارة؟ في الصيف بيوصل كم؟ 47 لين 52. Okay. We'll explain. I will talk what is 15W40 or 10W30. The oil basically, when you say 15W40, the oil has the properties of SA40, monograde during summers. But if the temperature goes down, it behaves like it is 15 degree.
So the oil is thick in 40 degree or 50 degree. The oil becomes thin in winter when it becomes cold. So basically what happens is you don't change your oil frequently. You don't have to change the oil, because if you keep on changing monograde to multigrade to different types of oil. For example, if the vehicle is coming from Riyadh to طبرجل. Now Riyadh is hot, for example, they are putting SA50 and here it is cold, so the driver will not come and change the oil to 5W, right? So basically he will use something which is 15W40 or 20W50 or 5W40 depending on the engine design which is told by the engine manufacturer. طبعا لما بنقول انه 10W40 او 20W50 او 10W30 يعني لزوج الزيت اصلا هو ال40 او ال30 او ال50، بس لما بيوصل انه للمناطق البارده لانه هو نفس اللزوجه بيتعامل كانه نفس اللزوجه اللي هي في 40 او 50. مثلا في الشتاء احنا الحين لما بنقول 10W معناه يعني انه الزيت انه نفس اللزوجه عنده نفس اللزوجه اللي هي انه في 40 زائد 25 يعني انه 65 درجه حراره الزيت يقدر يمشي، و10W تنقص منه انه 25 يعني انه الزيت انه يشتغل انه من تحت الصفر 15 لين 65. يعني انت الحين انه مثلا في الرياض انه درجه حراره انه 50 او درجه عاليه، ممكن هنا بارد، الواحد ما يضطر يغير الزيت انه اذا جاي من الرياض لهنا انه يحتاج زيت انه يشتغل انه في ايام البروده. شو بيسوي؟ يستعمل انه الزيت متعدد اللزوج انه كانه يتفاعل انه بالطريقه اللي هي انه زي اللي في الرياض نفس الشيء انه اللي في طبرجل. ما يحتاج لك تبدل زيت اذا بس انت استعملت زيت 50 وجيت هنا انه الجو بارد جدا انه هذا بيسبب لك ضرر للماكينه. الواحد لما بيستعمل بيختار الزيت انه يفضل انه يستعمل انه زيت متعدد اللزوج. طبعا انه من اهم شيء الزيت الجوده. هو انا لما اقول انه عندي زيت جودته عاليه جدا، ايش الشهادات اللي عندي؟ انا عندي شهادات انه اللي هي 17025. هذه الشهاده انه بتعتمد انه اوكي 14001 من شركة من ايزو من SGS و9001. هذه انه معتمدة انه الزيت حقي انه معتمد انه من هذه الشركات. الزيوت طبعا معتمده من شركات انه مثل بورش وداميلر وفولفو مرسيدس بنز وكومينز، وكات عن طرف من طريق افرن وكومينز ومان وينتي والدوت والزد اف. الزيوت انه الزيوت المعتمده انه ممكن تلاقي في الويب سايت تبعهم انه زيوتنا معتمده من هذا المصنعين من فولفو او من مان من اي شيء. ممكن تقدر تستعمله بضمان انه اذا عندك فولفو او مان او كاب او مرسيدس او بورش او كيمينز للمضخات. Yes. Yeah, we'll come to that. In terms of diesel engine oil, like we told you, as per API specifications, we have API CH4, CI4, CJ4, which is synthetic, semi-synthetic, and mineral-based oil. طبعا للماكينات الديزل عندنا انه سينثيتيك اللي هو انه زيت اصطناعي بالكامل، وزيت معدني اللي هو مينرال، او زيت ميكس اللي هو من سينثيتيك ومعدني اللي من 15W40 او 10W40.
وللمنطقه اللي نحن انه بنأيد يعني الواحد يستعمل زيت 10 W40. ليش الواحد ليش 10 W40؟ انه لما بيكون الجو بارد جدا انه ما يحتاج لك انك انت انه تجازف بالماكينه على اساس انها هي تقدر تشتغل انه تحت الصفر 15. ونفس الشيء بيعطيك انه في لما بيكون درجه حراره عاليه انه لين 65. فبدل الواحد يستعمل انه 15 W40 يقدر يستعمل انه 10 W40 انه من CI4. بس في نفس الوقت ايش هو المطلوب من الماكينات؟ يعني المصنع بيقول لك انه استعمل زيت معين ممكن 15 W40. في هذه الحاله احنا انه نفضل الواحد يستعمل نفس الزيت، ما يغير زيت من زيت لزيت انه كل فتره، او زيت بلزوجه مختلفه في كل. This is transmission oil, multi-grade transmission oil, which is 75W80, 85W140. Then ATF, brake fluid, coolant. In terms of industrial, it is hydraulic oil, cutting oil, heat transfer, transformer oil. These are basically the ranges that we have in the oils. And then in greases, you have lithium-based, calcium-based, extreme pressure, complex greases, aluminium complex, lithium complex, depending on the application that is required. See, multi-purpose grease is a general grease, where the drop point, the drop point or the calibration is very low. In extreme pressure, when the grease is subjected to extreme pressure, like the plates, the discs, where it is treated under high temperature, high pressure, the grease doesn't leave. So, extreme pressure greases are the better greases compared to the normal general multi-purpose greases. Where the grease is subjected to extreme pressure, it still performs, it doesn't break, and it forms a layer and a film. طبعا عندنا انه مختلف انواع الشحوم، من الشحوم العاديه اللي هي متعدده الاغراض والشحوم الحراريه. زي ما انت قلت لنا اول من سالت انه انت لازم تستعمل انه للكسارات، لاي شيء اللي فيه احتكاك قوي جدا انه لازم الواحد يستعمل انه شحوم حراريه. اوكي، وعندك كمان وفي ممكن انه الشحوم انه ممكن في الكسارات ما تقدر تستعملها، ممكن انه في مصانع حديد زي الومنيوم كومبلكس جريس او كالسيوم سلفونيت جريس. هذه الاشياء انه ممكن لما بيكون درجه حراره انه في المصانع وكذا انه فوق 1000 او 1000 شو اسمه عشان الشحوم ما يتسرب. اهم نقطه في الشحوم هي انه اذا الشحوم انه بدا يتسرب ويطلع انه هذا بيسبب لك انه ضرر انه للماكينه. كيف تحافظ ماكينتك انه لازم انه يكون عندك شحوم انه ما يتسرب انه او ما يتاثر بدرجه حراره او بالغبار او باي شيء انه لما بيوصل للماكينه. اوكي، اذا في اي سؤال من اي نوع للزيوت انه فليتفضلوا. Any questions regarding lubricants you have, you can ask. To the best of our knowledge, we'll try to explain it to you. Any question? Filter is good, operating conditions are good, and the fuel which you are using is unadulterated, then it can go up to 600 hours. A good oil will give you 600 hours if it's idle condition. But if it is not, then it is somewhere between 400 to 550. I mean, that is, I'm talking about our product, which is 10W40 or 15W40 CI4. طبعا انه الواحد لما بيسال هذا السؤال انه كم ساعه بيعطيني الزيت، ممكن في شروط لاي زيت يقول لك انه
الفلتر لازم يكون اوكي، والديزل اللي بيستعمله لازم يكون انه مواصفاته عاليه، مثلا ما يكون عنده كبريت عالي جدا. يعني مثلا انا الحين انه الديزل هنا اوكي ما عنده مشكله، ممكن انه اذا باخذ في اي بلد ثاني نفس الزيت ممكن ما يقدر يعطي نفس البرفورمانس. الزيت الزيت اللي احنا بنصنعه اللي هو سي اي 4 15W40 او 10W40 اللي يقدر يوصل انه ل 600 ساعه يقدر يعطينا في بي اي انه ممكن اقول لك اذا الماكينه اوكي ماكينه جديده في نفس الوقت الفلتر اوكي والمينتننس انه مرتب، يعني في كل وقت يقدر يوصل ل 600. بس انه احنا بننصح زي ما قلت انه 98% من الضرر اللي هو انه مش انا اوفر كده، بس انا ممكن انه اذا زيت بيعطيني 600 انه احسن انه انا ابدل في 500، يعني انه ما اجازف لين اوصل. انا ممكن زيتي اضمن لك انه يوصل 600، بس انت كصاحب الحلال وكذا كمان انه لازم تفكر انك انت شويه تنقص 20% مواصفاتي انا جديده. Okay. No, I'll give you all the optimum conditions. What is the? Sir, one more thing. We have a test field kit. One second. We have a field test kit. CH4 500 hours. Optimum 500 hours. But still, it is always better to check the oil first and then change. So we have a field test kit where the kit will be coming to your place, your farm. We take a sample in front of you, do the test there, and then tell you immediately whether the oil requires to be changed or to continue. واحنا عندنا ان شاء الله برنامج حيكون انه اذا الواحد بيبدل من زيتنا انه بنخلي المهندس يجي يتاكد كل شهر، يعني ان شاء الله انه في الموسم حنخليه هنا يجي يفحص الزيت، يعني بيشوف ممكن حاليا انه ما يحتاج لك تغير الزيت، بيقول لك اوكي ممكن واصل 100 ساعه او زدنا 150 ساعه، بس بجهاز هذا بيجي بيفحص الزيت انه ويعرف كيف، وممكن يقول لك انه زود له انه كذا لتر. ايوه خدمه بعد البيع يعني. الايام هذه اللي وصلنا ايام ما في تشغيل زي فتره الصيف زي مصر، فنحن نقول لك الان نرسل لك واحد واحد بحيث انه مثلا تلقى هناك شباب عندي زيت ابغى اغير شيء ممكن يطلع معك يقول لك والله نزل لنا زيت وبنعطيك نتائج مباشره. زين او ثلاثه يودي معنا مدرب معين، هذا مدرب عند الطلبه. So that is good. So it can go more, or if it is a problem, it can change it. وممكن كمان نقدر نعلمك ممكن اذا الفلتر يحتاج لتغيير او اي شيء، مو بس يحتاج يخرب شو اسمه، ممكن في ايام الغبار اذا في فلتر او في تشوكينج اذا في بلوك، يعني انه الزيت انه بيخترب، انه احنا انه ان شاء الله انه بنرسل للمهندس انه في وقت الصيف زي ما تفضل ابو صالح انه حيكون متواجد معكم دائما وحيعلمكم انه تغير الزيت. يعني يقول لك هذا زيت بترولين ولا بالنسبه للزوجه هل اقدر اواصل فيها عنده الزيت، او اذا في انه مثلا اذا في له زيت عنده مويه، او اذا حصل يعني انه في شيء غبار او تبخر او كذا نقدر نعطيك الاشياء، بس ما اقدر اعطيك انه هذا الزيت من شن او من بترولين. Any other question? Yes, sir. Do you have anything? Any question? Greases. Okay. See, crushing basically requires you require lots of grease. So it is not advisable to use
use expensive grease, there are 2 points. One is where you need to pump it continuously through the grease gun so that the bearing which is there, it is continuously greased. So for that, we would recommend you use MP1 or MP2 kind of a grease, which is a low price grease which can be changed again and again. But on the discs on the upper side of the crusher, you need to use extreme pressure 2 and extreme pressure 3, depending on the vehicle, the machine and the manufacturer OEM recommendation. See, basically it's an open bearing grease. I mean, for the crusher, it's an open bearing grease which is used for the mill. So in that scenario, we have done a couple of tests in Sudan where cement factories and cement industries are using it, where our product has performed 20% better than the likes of Petronas of Malaysia. If you know Malaysia they were using, we did a benchmark test, it is doing 20% higher than that of Petronas in Malaysia. طبعا انه الجريس اللي انت بتستعمله اللي هو دائما بيتبدل، انه ينصح انك تستعمل مالتي بيربز زيت متعدد الاغراض. واما في الديسكس لازم يكون عندك، لازم تستعمل انه زيوت انه حراري، شحوم حراريه. وبالنسبه للفيلد تيست اللي عملناه احنا، انه كان عندنا تعاقد مع مصنع اسمنت انه في السودان، انه الشحوم اللي هم كانوا يستعملوها كان شحوم من بتروناس من شركه ماليزيه، واحنا بدانا نورد لهم انه الشحوم انه شحوم حراريه، انه وقدروا يوفروا انه حوالي 20 ل 22%. التسريبات اللي كان زي ما قلت، انه اهم شيء انه في الشحن، اذا الشحن بدا يتسرب يعني فعالياته انت لازم تبدل. الشحن انه لازم يلصق انه في الماكينه، كل ما انه وقت الماكينه الشحوم تلصقت، يعني انه صار زي البيل كفر انه في الماكينه. انا ممكن اقدر اعطي انه اقدر اقول انه الشحن حقي ممكن يقدر اعطيك انه من 15 ل 22% انه بالتوفير بالشحوم الموجوده انه ايضا في المملكه. اي سؤال ثاني؟ الناس اللي ما وصلتهم الظروف يعطونا اسمائهم، وان شاء الله الشركه ترسلها لي وانا بوصلها لهم. الناس اللي ما استلموا معلش نعتذر لانه كانت كميه بعيده، لكن الوعد ولا لا ننسى. الشيء الثاني والاهم نبغى الطلبات اللي عليها ذهب. اي واحد عنده طلبات الان يعطينا اياها، اجيب له طلبيته مع الذهب. الطلبات اللي وزعناها، اي انسان له طلبيه يحدد الكميه مع الجنيه الذهب بتجي ان شاء الله عن طريقه. هذه النقطة. إذا واحد من الطلبات لا قولك. طلبات الباقي على العروض هذه نفسها. عليك عليك. So you mentioned the short concept also. Hydraulic is I said I come afterwards. Hydraulic is question. I said I come that later. 68. Yes. 57. Yes. 48. 32, 37, 46, 68. 68. Yeah, what about 68? We have two products. So hydraulic, whether it is summer, winter or rainy, doesn't make a difference on the SAE grade. It has to be on the OEM manufacturer, because the arm is designed in such a way that whether it is summer or winter or rainy, it is the same oil which goes. It is the application, not on the temperature like it is. زيت هيدروليك مو زيت ماكينه، اللي هي لزوجة 37 و 38 ما بيأثر، ما عنده فرق كبير.
دائما احنا بننصح الواحد اللي يستعمل انه الزيت اللي هي مكتوبه انه في الماكينه، اذا قال يستعمل انه 68 لازم الواحد يستعمل 68، ما يغير ب 37 او يقول لك درجه حراره الحين عاليه انه زي مثلا زيت 40 كذا استخدم انه تروح زيت 50. الهيدروليك ما يصح، انه الماكينه مصممه انه لان هي تستعمل انه زيت 68 او زيت 37 على حسب المصنف. Whether it is 68 or 37, it is the thickness of the oil. So if there is a gap, it is the same, whether it is winter or summer or rain. So it cannot go up and down. هذا لو وصلتم. طيب صالح برضه 3 براميل كم كرتون؟ 20 كرتون. حسين الحاوي 6. معتز هاشم 6 براميل. العروض طبعا شايفينها يعني 3 براميل على 2 جرام ذهب، 5 براميل 5 جرام ذهب، 9 براميل 9 جرام ذهب، 12 برميل 13 جرام ذهب، 20 كرتون 2 جرام، 55 كرتون 6 جرام، و75 كرتون 9 جرام، و100 كرتون 13 جرام. وفي نفس الوقت انه في عروض، يعني اي واحد يشتري زيت برميل هيدروليك انه بنعطيه انه هذا ثابت وهذا متحرك. اللي بينزل في المويه. هو اللي بينزل داخل المويه عشان يحميه. المتحرك داخل السعر هذا يمنع احتكاك. هل هو زيت العشرة او زيت 37؟ That's standard. 10 درجات. زيت العشرة؟ ما هو عندك هذا. زيت العشرة كم سعره؟ نفس السعر. نفس سعر واحد. سعر واحد. كل واحد عليه 2 سطور. 37 والبرميل تربو ديزل اللي هو 1540 سي اتش عليه 2 سطور 8 زائد 1 كرتون 64. بالنسبه للبراميل برضه التربو 50 برميل عفوا 50 2 سطور 8 كيلو او 1 كرتون. 8 كيلو. البراميل برضه زيت 140 عليه 2 سطور 8 لتر. برميل شحن امبي اللي هو الحراري، هذا يخصك يا ابو محمد. لا وين ضربي؟ هل المنتج هذا المصنع هذا عليه برضه 2 كرتون ألماني؟ ديزل اللي هو 4 مصنع ألماني برضه الابي 3 هو العادي في الحراري نفس السعر بس عليه 1 كرتون اللي هو 4 6 عفوا 4 5. This is done by Volvo. If you go to Volvo site, it has a bill. I can get to the test. They do the test and they هذا الشحن اللون اللي يجي طلب اليوم بتصير بس بعد كذا ما بدا يا مرحبا ترحيبتنا من السيل ترحيبة فيها طيب العود ذايب ترحيبة سقت مع البن والهيل يسمع صداها كل حاضر وغايب تحشم من التقصير والضعف والميل من قلب صافي ما اختلط بالشوايب.